That's it, keep it simple. Nice, boys. Out. Boom. Up. Yes, out. Yeah, better.